Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Las situaziuns actualas muossan che nies mund pitescha grevamein cun fallidas cardientschas ed cun faulsas motivs religiusas. Quels extremists, fanatichers e conservativs fan la religiun veramein pign. Sch'igl exista buc denter ils geniturs ed ils affons en ina famiglia ina relaziun amureivla cun respect, vegn quella, la famiglia, dad esser in liug mender per tuts. Il medem vala era era per la religiun e per la baselgia. E perquei oz per il 22avel dumengia dil temps ordinari quellas lecziuns biblicas declaran tgei che vera religiun ei tenor il meini da Jesus. El ei buca semplamein in suentar in per reglas, leschas, tradiziuns, perdunonzas, rituals senza scrupels e mo sco fassada. Ella munta ina relaziun amureivla ed obedeivla l'emprem tier Diu, che s'exprima entras suentar ses condaments, entras adurar el, entras enconoscher sia preschientscha en auters carstgauns e cun survir ad els en carezia e humilitonza. E perquei sco l'entschatta, quell'emprema lecziun vegn explicau che religiun ha ina relaziun dad ina lingia cun in Diu che ha quitau, proveda e schurmegia. Ina relaziun che vegn nutrida entras il suentar ses condaments ch'el ha dau entras Moses. Diu ha dau ad Israel il condament per ch'ils Israelits sappien ademplir lur lingia cun Jahve, per ch'els sappien engraziar ad el per sia carezia e fideivladad enviers siu pievel elegiu. La lescha dueva era procurar ch'els restien in pievel unit, sogn ed intelligent, che seigi losch da siu sulet Diu, Diu pussent e protegent. Cun quel meini Jesus entscheiva quel evangeli udir e descriva che vera religiun munta per el. Survir cun in cor schuber e sogn a Diu ed a tut ses affons entuorn. Quel evangeli plaida della confruntaziun da Jesus culs observaders dils Sanhedrins e dils farisers ch'eran vegni tarmess per giudicar, da mirar la ductrina da Jesus ch'era unica e contraversa. Quels experts eran dil meini che la ductrina da Jesus cunterfetschi allas tradiziuns dils vegls ed han taxau las pretensiuns menziunadas ed exprimidas da Jesus sco blasfemias. Jesus nezegia quella caschun sco impurtont mument instructiv per dar ad els las suandontas quater lecziuns ni puncts. L'emprem. Duvrai buc lecziuns humanas sco dogma da cardientscha, sco dogma da Diu. Il secund. Sinceradad el cor, il spert intern, schubradad e sontgadad ei pli impurtont che acziuns ritualas che vegnan sulettamein d'ordeifer. Il tierz. Mantegn sogns tiu cor l'emprem, pertgei lez ei la fontauna da puccau, vez e schliatas disas. Il observar tradiziuns, festivar rituals da selevar curregia buc ils motivs interns. e las disposiziuns che tuorblan ils carstgauns. Quatter. Pietusadad exteriura senza sontgadad interna ei faulsadad. Cars presents, la cardientscha consista buc ord semplamein in tec formalitads. Da gliez ei Jesus perschuadius. Buc las caussas exteriuras fan ils carstgauns schubers ni malschubers, mobein il sentiment dil cor ei decisiv per la verdeivladad dalla cardientscha ed il senn dalla veta. Tut quellas tradiziuns, usit, tut quei ei bi ed endretg, munta denton buc propi il motiv che sustegn ina cardientscha. Semplamein in scret da batten fa aunc ditg buc in cartent ed in bi pigniel a casa fa buc in custifideivel. Jesus drezza sia critica viers ils pietus da siu temps a moda directa ed ualti dira. Era quel che muossa anoviars bia pietad sa esser el cor lunsch naven da Diu. Jesus provochescha ses auditurs cun damondas molestusas, sco per exempel: Munta tia cardientscha mo tradiziun exteriura? Ni creias ti propri da tut cor e cun perschuasiun? Consista tia cardientscha ord leschas humanas, ord politica ecclesiastica e tradiziun ni has ti la curascha da dir novas vias per purtar vinavon la flomma e buc per pertgirar la burnida? Carezia ei il senn dalla veta. Mintga carstgaun che ponderescha capescha quei. Igl ei denton buc decisiv che quella carezia astga mai vegnir truobla entras fleivlezia humana ed imperfecziun. Quei fuss gie buc pusseivel per nus carstgauns. La carezia tegn en buns ed en schliatas dis, en sanadad e malsogna, ella ventira ed ella sventira. Oraziuns, rituals, sacraments e practicas religiusas gidan nus sulettamein da viver quella vera religiun en nies mintgadi. Carezia ei il senn dalla vera religiun. Aschia giavischel a vus tuts tut bien, ina biala jamna vinavon, oz ina biala dumengia. Ludau seigi Jesus Cristus, semper sei ludaus.